Վագախումբը համալրված երիտասարդ շնորհալի երաժիշտ կատարողներով եւ մեներքիչներով մարտ ամսին համերգներով կրկին հանդես կգա Լոս Անջելեսում։ Թատերականացված շքեղ շոու, աննախադեպ ծրագիր նվիրված Երևանին։ Hello and welcome to Lights on LA. I'm your host, Louise Gill. With me this evening, I have two very special guests. Last night we were fortunate enough to have the premiere of an upcoming movie called Betrayal with someone that is extremely multi-talented. I knew of him as a director and a leading actor. However, he is also the director, the co-writer, producer, lead actor for the upcoming movie Betrayal, Mr. Jack Topalian, and of course a beautiful actress and also a singer, also multi-talented, Miss Sienna Kay. How are you both? Good. Nice to be here. I am surprised you're here since last night was a wonderful evening, I heard. Yeah, we had a great time. We had a great turnout. Very grateful for all the people that showed up and supported us, and we appreciate it kindly, but we had a great time, yeah. Well, let's talk a little bit about, before we get into the movie, let's talk a little bit about background. You were a producer, director, and you started this just recently, or have you had I actually started out as an actor, but I got formal training late in life, you know. In my late 30s, I went to acting school in the Bay Area where I grew up, and so I've always had aspirations about being an actor, so I got training, I went and became an actor. You know, but I always wanted to write, I always wanted to direct and so forth, so I've done some small things. And then I had the story for Betrayal, and together with my friend and co-writer, Jason Morris, who's also a producer on the film, you know, we put Betrayal together and we turned it into a reality. So it was a long, hard process, but we you know, we did it, and last night we had a great time at the premiere, so. How long did it take you to come up with Betrayal? Well, the storyline I had for quite some time, and you know, developing characters and things like that. But once we actually started writing it, it took us about 3 months, you know, of writing the script, rewriting certain things, and then once we were content with the script that we had, we decided to go into the casting process, and that took some time. You know, casting is very important as well. And you've got a beautiful young actress here who plays your daughter. Yes, Sienna plays my daughter in the film, but I do want to say something about casting. There are certain people in the movie that I had anticipated would play certain roles, and Sienna was one of them, because I had worked with her previously in other Armenian soap operas and episodics, and I liked her as a person, I liked her abilities as an actress, and her commitment and so forth. So she was someone that, you know, I couldn't say at 100%, but let me tell you, she was 95% the person that I wanted, and she didn't disappoint, so there she was. Thank you. So. Oh, wonderful. And you became an actress before? I mean, have you done this before, obviously? I actually started out, it was a bit of an accident, I guess you could say, because music has always been my first passion, and then a few years ago, my mom saw a casting on one of the Armenian television networks, and she just said, you know, go give it a try and see how it goes. So I did, and I got a role in Los, which was a 60 episode 65, yeah, we were in that together, actually. So that's when I met Jack, and so he saw me grow as an actress within those few years, and I guess he was working on Betrayal at the time. Yeah, I had the concept in mind, you know, and you're always casting, you know, because, you know, in any script, any movie, there are certain elements taken from real life. I mean, these characters that you create, even though they might be in space or underwater, it doesn't matter, but they're based on real people. Yeah. And, you know, and I'm a people watcher, and, you know, and
like she said, there were some young actors and actresses. And one of the things that I liked about Sienna was she was very committed and she was determined. You know, she always came in. And pretty much everybody on set that we worked on, they were all committed, you know. I mean, but she fit more of the character that I was thinking about playing my daughter, you know. So it wasn't that I didn't consider other actresses, because they were all very talented as well. It's just, you know. But then again, it wasn't 100%, but, you know, because I had co-producers, but, and then she had to, she still had to audition for it. Yeah, she still had to audition for it. You did have me pulling for you though in there, but you know, I did, yeah. But you know, overall, once you know everybody sees the film, I think they'll be able to judge not only her performance, my performance, but the other actors and actresses in the film. You know, so. And who are the other actors and actresses? The movie is an American film, so it's made for the mainstream market, but it's got a different spin on it. It's something that's never really been done before. It's a mob tale about Vazgen, who's my character. I played a character. You can say he's very high up in the criminal underground, but he's a man in conflict, trying to do the right thing, be a father, be a husband, be a good person on one side. But then you know he has that second life. And if you look at the posters for Betrayal, it was done intentionally that one side of my face is bright light and the other side is dark, because it shows the two sides of my personality. So basically, you know, something happens with my oldest son in the movie, and it drags back Vazgen's character, my character, back into using all of his instincts and, you know, and his influences to save his son's life. So, but the spin on it is, in this case, the mobsters aren't Italian; they're Armenian. Wow. And Russian, so it's got a very good spin to it. I don't want to cut you off, but I would love to show a sneak peek of last night's premiere, which was excellent with great taste. So we will be right back. Please stay tuned. Star կինոթատրոն, որտեղ հաշված րոպեներ անց տեղի ունենալու Ջեք Թոփալյանի Betrayal ֆիլմի մեծ էկրանի վրա առաջին ցուցադրությունը։ Ֆիլմի ստեղծագործական խմբի անդամներն ու հյուրերը մեծ հպարտությամբ են խոսում այն աշխատանքի մասին, որն իրականացրել է ֆիլմի ռեժիսոր, սցենարի հեղինակ եւ գլխավոր դերասան Ջեք Թոփալյանը։ Դավաճանություն ֆիլմը հանցավոր աշխարհում տիրող բարդ հարաբերությունների եւ մարդկային տարբեր ճակատագրերի մասին է, որտեղ ընտանեկան սերն ու հարաբերությունները գլխավոր տեղում են։ Շուտով Դավաճանություն ֆիլմը ներկայացվելու է աշխարհի մի շարք երկրների հեղինակավոր կինոփառատոնների ընթացքում։ Ես Դավաճանություն ֆիլմի համաշխարհային դիստրիբյուտորն եմ հանդիսանում։ Մենք պատրաստվում ենք ֆիլմը ներկայացնել աշխարհի տասնյակ երկրներում՝ Բերլինի, Կանի, Հոնկոնգի եւ այլ կինոփառատոններում։ Բարձր եմ գնահատում Ջեք Թոփալյանի կատարած աշխատանքը։ Շատ բարդ է նկարահանել նման ֆիլմ եւ ուրախ ենք, որ նրան հաջողվեց դա անել։ Բարձր եմ գնահատում ինչպես սցենարն, այնպես էլ դերասանական խաղը։ Շատ ուրախ ենք ներկա գտնվել Դավաճանություն ֆիլմի պրեմիերային։ Բարձր ենք գնահատում այն աշխատանքը, որ իրականացվել է։ Շատ ենք լսել այս ֆիլմի մասին։ Գիտենք, որ ֆիլմում նկարահանվել են հայ եւ ամերիկացի անվանի դերասաններ։ Հպարտ ենք նրանց կատարած աշխատանքով։ Բավականին հետաքրքիր ու լավ աշխատեցինք։ Բանավանդ ինձ համար հետաքրքիր է լինել ամերիկյան production-ի մեջ։ Դե առաջինը չէր, բայց այնուամենայնիվ հետաքրքիր է։ Աշխատել ենք շատ համերաշխ, հաշտ, այսօր մեզ համար տոն է եւ մենք այս ֆիլմը մեծ հաճույքով ներկայացնում ենք հանդիսատեսի դատին։ Ինձ համար մեծ ուրախություն եւ պատիվ է նկարահանվել այս ֆիլմում։ Շատ հետաքրքիր ֆիլմ է, դինամիկ եւ գործողությունները շատ արագ են զարգանում։ Very happy որտեւ ինքը ասկսեց, ինքը գրեց, ինքը մեջն է, ինքը direct արեց, I mean բան իրան ձերքից ամեն բան գալիս է։ So and I can tell you that film-ը լավ ֆիլմ է, որտեղ արդեն տեսել եմ։ Ֆիլմի ռեժիսոր, սցենարի հեղինակ եւ գլխավոր դերասան Ջեք Թոփալյանի համար այս ֆիլմը իր բոլոր աշխատանքներից ամենաթանկն է, քանի որ քայլ առ քայլ մեծ գաղափարը իրականություն է դարձել։ Նա շնորհակալ է ընտանիքին, ստեղծագործական կազմին, որոնք միշտ աջակցել են աշխատանքների ընթացքում։ Բավական գործից հետո այսօր իրականանում է ամեն ինչը, շատ ուրախ եմ, շատ excited եմ, շատ nervous եմ, բայց հույսով եմ, որ ամեն ինչ լավ կլինի եւ հանդիսատեսը կսիրի։ Հունվարի 24-ից MGM 5 Star կինոթատրոնում բոլորը կարող են դիտել Դավաճանություն ֆիլմը։ Հարկ է նշել, որ մի քանի ցուցադրություն արդեն sold out է հայտարարվել։ Շատ իմաստուն, շատ լավ ֆիլմ է, արագ ֆիլմ է, միտք ունի, բան ունի ասելու եւ
Սիրեք, entertaining եւ այլ։ Երբ մեր հայ արվեստագետները մասնակից են դառնում այսպիսի աշխատանքին, իսկապես գնահատելի է եւ ուրախ եմ, որ այս քայլերը վերցվում է եւ կարողանում ենք ֆիլմեր նկարանենք Հոլիվուդում, որը շատ դժվար է։ Շատ կարևոր է մեզ համար նամանավան հայերի համար, որ Ամերիկայում աշխատում ենք Ջակի նման, այդպես ընկեր ունենք, տաղանդավոր տղա, ինչ որ սկսում են կարողանում են վերջացնել։ Ու կարող եմ ասեմ, որ այս պատմությունը, որ ինքը առաջուց սկսել է եւ մտքին եղել է, գրվել է, պրոդյուսեր եղել, դերասանին հավաքել, դիրեկտորը վերջացրել է եւ այս պահին, որ այսօր կանգնած ենք ստե, այդ ինքը աշխարհ արժի։ Ֆիլմի ավարտին ներկաներին ողջունեց Ջեք Թոփալյանը, շնորհակալություն հայտնեց կատարած աշխատանքը գնահատելու համար։ Ներկաները ջերմ ծափողջուններով ընդունեցին ստեղծագործական խմբին եւ դահլիճից հեռացան հպարտության զգացումով, որ հայերը նույնպես կարողանում են Միացյալ Նահանգներում նկարահանել հոլիվուդյան չափանիշներին համապատասխան ֆիլմեր։ Ես առաջին անգամ էի դիտում ֆիլմը եւ հիացած եմ, շատ դինամիկ եւ արագ գործողությունները զարգանում էին, շատ բարձր եմ գնահատում Ջեք Թոփալյանի կատարած աշխատանքը։ Ես հիացած եմ, ինչպիսի պրոֆեսիոնալիզմով էր մոնտաժվել ֆիլմը եւ մեծ էկրանի վրա երբ առաջին անգամ այն տեսա, միայն մեկ բան կարող եմ ասել, հպարտ եմ այն աշխատանքով, որն իրականացվել է։ Ֆիլմն ունի նպատակ եւ խորհուրդ։ Ամեն ինչ դաշնալի է, միանալի։ Կարծում եմ, որ բոլոր մեր հայերը պետք է սուպորտ անեն, իհարկե ոչ միայն հայերը, բոլոր ամերիկացիներն են։ Կարծում եմ, որ պետք է սիրվի, թե մեր հայերի համար շատ կարևոր է այս տեսակ ֆիլմեր, որ կարողանան մյուս ազգերը ծանոթանալ։ Սա արդեն մեծ մեր հաղթանակն է, որ արդեն կինեմատոգրաֆիայի ասպարեզում մենք ունենում ենք այսպիսի հաջողություններ։ Շնորհավորում եմ նորից Ջակ Թոփալյանին, նրա բոլոր ստեղծագործական կազմին եւ նաեւ շնորհավորում եմ մեզ բոլորիս։ Արմինե Ամիրյան, US Armenia, Los Angeles. First of all, let me congratulate you. Thank you. Congratulations to both of you. But Thank you. Especially to you. There were a lot of comments made, and the most important thing as an American Armenian that I could honestly say is it is so nice that we are coming up and we're going to Hollywood. And thanks to you, as well as the wonderful cast that you have chosen, whether they're Armenian, American, putting them together was a wonderful idea. And it's very, very nice that we are coming together and united, because we do have a lot of talent between the Armenians. We do, yeah. And it is so nice that we're going up the ladder, and we're going to reach Hollywood. We are. We're very close. Well, you know, and this is something that's amazing. We're already, part of us is in Hollywood, and look, I just want, you know, your viewers out there to know, I mean, look, I didn't start this. I'm not the creator. I'm just a participant in all of this, you know? And if each of us does their own part, I think together we can win. I've always believed in that, you know? Anything that you do with a team effort, you know, together, you work together, collectively, it achieves a lot more. So by being able to be an Armenian who wants to be in the mainstream film industry is a good ambition to have. And I wish there, you know, and I know a lot of other young and not so young filmmakers and actors and actresses out there that want to do that, and I encourage them all to do that. So this was just an opportunity. It was just something that I always wanted to do, and I had the determination and the drive to do it. And I was, you know, fortunate enough to be able to gather such a great cast. I mean, we have Eric Roberts in the film, we have Oleg Taktarov in the film, we have Rick Young. He's been in, like, my God, American Gangster, not National Treasure, but Temple of Doom, Transporter. Anyway, and we had some very good international stars along with Armenian stars like Siana, Vaz Andreas, you know, Alexander Khachaturian, Levon Sharafian. You know, so we had some pretty good cast members, and it was just a combination again. But the film is an American film, and the only reason we have, you know, so many Armenian actors in it because the family story is about an Armenian. Just like when Coppola, you know, he directed The Godfather. It was about Italian Americans, right. And most of the actors, if not all of them, were Italians or Italian Americans. So, you know, it had, you know, I'm all about staying authentic to the topic, you know, and the actors and the actresses have to portray that too. So, well, I think that for the audience that's listening tonight and last night that were there, I think the thing that we could do as our part is to encourage, and that is by definitely going to the first part of the premiere, not the premiere, but obviously the movie, and it's coming up very soon.
So Yes. get your tickets right away, because it is the most important part is the impact to have a lot of attendees at the movie theater. And it's going to be playing at the... It's playing at the Five Star Cinema in Maryland, which is in Glendale, 128 North Maryland, and it's between Broadway and Wilson. It's a brand new theater complex. Beautiful. Yeah, they've spent, my God, over $10 million. I mean, first class everything. They've opened it up. They have 10 theaters, 10 screens. We're playing at 2 screens together. Wonderful. And when does that start? We opened this Friday on the 24th, Friday, and we have the So hours. everyone heard that on the 24th. This Friday night, we are going all to go see Betrayal. And Friday, we're already been selling a lot of tickets. We have times from 4 o'clock on to 10. Same thing on Saturday, same thing on Sunday. But you're right, it is very important for any movie. The opening weekend is the most critical, so I hope that, you guys will all come and join us, and believe me, you will not be disappointed. This is a very good film. It's got lots of action, good story, good cast, good acting, lots of characters, but, enough tension to keep you on the edge, through the 90 minutes, so I hope you will all join us, Sienna, you are also singing in the movie. Actually, one of my songs was featured in a scene. It's a dance track, and it's featured in and it's a club scene. It's a club scene. It's a club scene. Right. And your genre type of pop, dance, electronic. Wonderful. Yes, it's called Under My Skin, and in English or it's in Armenian? English. I sing in English. Now, you are originally from Armenia, or? Yes. Well, I was actually born in Moscow, but I am from Armenia originally. And Yes. you've been here ever since you were 12. Ever since I was 12. Yes. And who is one of, if there was an actress that you would pick, who would be your favorite? Just one? Well, we can name a lot, but somebody that maybe would have inspired you. Okay. Sandra Bullock is one of my favorite actresses. Anne Hathaway, really like her. Meryl Streep, and Amy Adams. Amy Adams, she's really come across. She's a really good actress. She's a powerhouse nowadays. Saw American Hustle last week, and it was a great film. Where would you like this movie to go up to? As an artist, you want anything that you create to have as many people admire it as possible. Now, we're going to have people that love it. We're going to have people that don't love it as much. We might have people that don't like it. But, as an artist, you have to be open to all of that, and that's what makes art art. And it makes you grow. So, if we can take this film as far as it goes to the mainstream market and above and beyond, I'd be very happy and fortunate. We're going to take a quick break, and you'll be able to watch a small part of a trailer for Betrayal. We'll be right back. Who are you working for? Alexander ordered the hit. 50 G's for the girl and 100. And 100 for what? For your son. Someone recently tried to harm my family, and for someone to try such a thing can only be the work of a common thug. If I step on your toe, I was really aiming for your heart. But if you step on my toe, I will cut your heart out. I will cut his head off. This is a new way of doing business, my way. You are gonna kill my son! If something goes wrong, it's a big problem for both of us. You're gonna pay for this, I promise. This ends tonight. I got to see a different side of Mr. Topalian.
Well, I hope that everyone will be able to go and see the opening, which is definitely the most important part of any movie. And everybody, please, I urge you to go and see Betrayal. You will not be sorry. It'll be a wonderful night of having a wonderful dinner over there. The atmosphere, it's a beautiful theater, and you'll definitely enjoy it. It's opening this Friday night, so please go and watch. And coming back to Sienna, how was it working with very popular actors and actresses, having the difference between the, I'm not saying difference, but working with really good actors and actresses? Obviously, it was a great experience. You learn just by watching them, and there are so many talented actors and actresses who worked on this film, and it was a wonderful experience. I had a lot of fun, you know, being part of this project, and made some friends, and it was overall a great experience. And it was great working with Jack as well, because he does have very good vision, and he sees potential in his actors and his cast, and he kind of sees how you could play the role before you even try it. Before it you helped even that attempt I wrote it, so I kind of had like these characters in mind. You know? Yeah, and because, as I mentioned earlier, he watched me grow as an actress, and I really appreciated him noticing those little things that maybe other people wouldn't. So it was a great experience, and I'm hoping that we could work together again sometime. We definitely, you know, I mean, one of the things that I value is continuity, and when you have consistency in anything that you do, you know, in this case being the production team or the acting team, if you have consistency, then your craft, you know, is much easier. And one thing I want to add, like what she said, I mean, I as an actor, I mean, I'm still growing. We all grow. And as any kind of an artist, you're always growing. And by having some of these actors and actresses, some of them, I mean, Eric Roberts is like an Oscar-nominated actor. My God, I mean, some of the films he's been in, I mean, I watch with my jaws dropping, you know. But so being with people like that, it actually elevates you, you know, and it brings you. And everybody that's worked on this film, all my actors and actresses, they all had something to bring, you know. So, and I'm very happy with the way it came across. So. Well, multi-talented, it's amazing. What part did you like the most? Being the director, the co-writer, the actor, or all of the above? Well, you know, I enjoyed How difficult was it? I enjoy all of it, but I mean, if I had to choose, I would definitely prefer acting and directing as my main things. And I love acting, but I also love directing because I come from the acting side of it. And I think, you know, a lot of actors and actresses, they appreciated that because I know the situation that they're in. And I've worked with directors that have no clue about acting. I've asked them, like, okay, how exactly do you want me to do this? And they'll go, just do something, yeah. Really, it's like, okay, I mean, that's good in some ways because it gives you freedom, but other ways, he's the director or she's the director. So in this case, I love both of them. It was difficult, but, you know, we had a good team. I mean, Jason was with me along the way from the start. We had our production team, great cast. Valerie McCaffrey. I mean, Valerie McCaffrey was with me, especially on the back end. My God, we had some long nights in post-production and things like that. So my hats off to both, you know, to both of them and to the rest of my, you know, cast and crew. I mean, this is by no means my project. This was, yeah, it's a team. It's a team. Family. We work together. You know, that's how it is. And I just wanted to add to that, there was a lot of mutual respect, and I think that's one of the most important things to have in order to have a successful collaborative work. And there was a lot of respect for each other's work, and I think that's why it turned out so good. And I'm sure it's going to be very successful, with no doubt. And I think we hope so. We keep our, you know, we need support. You know. Any movie that comes out, I don't care if it's a $200 million blockbuster. That's true. If people don't go on opening weekends, you know, what happens is like it loses steam. So we hope that, you know. Well, that prolongs the movie and it makes the ratings more and all that. So, like I said, we urge you to please go see Betrayal. I don't even need to beg because the movie is a sensational movie.
The actors involved are amazing, so I definitely urge all of you to please go and see it. Any future projects coming up? I act as well in the American industry. You know, I've been fortunate the last couple of months. I've been on some CBS shows, on Showtime for Ray Donovan and so forth. Aside from that, you know, I'm developing a couple of different things. One, I'm seriously thinking about a continuation of the storylines from Betrayal. But we'll see, you know, we'll see how that goes. Jason and I already have some ideas together, and then there's a television show that I'm developing, like a sitcom, and then a reality show, which is something that's never been done. I don't want to say it, but it's something that's never been done, and you know, so I want to kind of put that together. But you know, I'm always working. But like I said, you know, I love the acting, so when I get any kind of acting jobs, I go to those, and then in between, you try to maintain these other things. But we do have some things going on. And it's, you know, everything really, I mean, there's a lot, you know, pending on Betrayal's success. I know there's a lot of people that have approached me in the past and they said, hey, we want to get into the industry, you know, from a financing standpoint, this and that. And those channels are available, obviously. And I think if they come and see Betrayal and they can see what we can do with a small production like this, and if we had bigger production, and there's so many different stories that can be told. How hard is funding? I mean, it's like any other business, you know. You start a juice bar or you start a restaurant, you know, funding is important in any business. I think a lot of people don't understand the movie industry. I think they see the flash of it, but it's still a business. And one of the things that, one of the strengths I bring is I've been on both sides of it. So it's very doable. It's very doable, yeah. Well, I would like to say thank you to both of you, and for being on Lights on LA, and especially to wish you all the best of luck. Thank you, Liz. Thank you. Thanks I know that this weekend is going to be an awesome weekend, and I'll encourage all my friends, and we'll all go and see it. So, like I said, stay tuned next week for another episode. Thank you again, and please, this weekend, don't do anything else. Let's go watch Betrayal. Have a wonderful evening. Good night. Հիվանդանոցից դուրս գրված հիվանդը առավել ուշադրության եւ խնամքի կարիք ունի։ Windsor Gardens Healthcare Center of the Valley հաստատությունը առաջարկում է իր ծառայությունները՝ ֆիզիկական, աշխատանքային վնասվածքների թերապիա, շնչառական բարդություններ, խոսելու դժվարության թերապիա։ Այստեղ կատարում են նաեւ ետվիրահատական խնամք, գոյացած վերքերի բուժում, ուղեղի կաթվածի հետևանքների կանխարգելում, խնամք, շաքարախտի եւ այլ հիվանդությունների դեպքում։ Մեր հաստատությունում հիվանդը կզգա իրեն ինչպես իր սեփական տանը, բժշկի եւ հոգատար քույրերի հսկողության ներքո։ Սնունդը տրվում է ըստ պահանջի։ Ունենք մարմնամարզության եւ խաղերի ժամեր, թատրոն, կինո, հոգեվոր սնունդ։ Եթե անհրաժեշտություն ունեք բացակայելու քաղաքից եւ տանը հիվանդ ունեք, համեցեք եւ ձեր հարազատի խնամքը հանձնեք մեզ։ Մենք շատ մոտ ենք ձեր բնակավայրին։ Super Greek Night 7 կներկայացնենք։ Առաջին անգամ ըլլալով Լոս Անջելես հրավիրեցինք Հունաստանի Թեսալոնիկ քաղաքից համբավներու արժանացած հզոր գեղեցիկ ցայնով Էլենա Պալագա եւ Տակիս Կոկոտասը պիտի գդարե աներևակայելի լավագույն ուրախ երգերով իրենց կենտրոնի նվագախումբի մասնակցությամբ։ Դեղի կունենա փետրվար 1 2014-ին երեկոյան 8:30-ից սկսյալ աշխարհարչակ հայլուն գեղեցիկ Arbat Banquet Hall Golden Palace-ի մեջ։ Մանրամասնության համար հեռացանեցեք Կոկոին 213 618 5656։ Եթե ուզում եք ձեր հանգիստը ուրախ անցկացնել, ընտանիքներով, երեխաներով եկեք դուք այստեղ։ Ես զուգ եմ բռնում։ Եկեք, համեցեք, իշխանը Սևանի ձեր գալն է սպասում։ Հայաստանի պես մեծ բակ է կարծես, քո երեխային կարող ես թողնել
ու հանգիստ սրտով գործի անցնել։ Ես չեմ ուզում տուն գա, ես ուզում եմ շատ մնալ։ Մայրիկ, ինձ ասա, էլի ենք գալու։ Թեք ուզեք նորից երեխային բերել, հիշեք անունը։ Չքնաղ Թրաուդել։ Լույսերի մեջ շողում ես դու հայոց կապուտ երկնի ներքո և ես ունեմ մի մեծ երազ որ մնա ջինջ երկինքը քո Երևան Երևան, Երևան, իմ միակ օթևան, ես կանցնեմ կգնամ, դու ապրիր հավիտյան, շատ հույսեր Քեզ հետ կապում և ժպիտով խորհում անվերջ Արդյոք ես եմ քո մեջ ապրում թե հենց դու ես ապրում իմ մեջ Երևան, Երևան, իմ միակ օթևան Կանցնեմ կգնամ, դու ապրիր հավիտյան Երևան, Երևան, իմ միակ օթևան Ես կանցնեմ կգնամ, դու ապրիր Կանցնեմ կգնամ, դու ապրիր հավիտյան, ես կանցնեմ կգնամ, դու ապրիր հավիտյան Ուրեստանում հայտարա չի դիմանա կչորանա ինչպես այգին և խորա ու ասում ես հոն է փճում ջուրել չկա որ ջարել սակայն գալու խատ մատնացնով տարիտ բոյի նայիտ է ով այդ
Qarabağın yerkini dumi Haylenikim çax kiranvi
Շպտասիր ու հուսնես, սիրում եմ ես քեզ Ղարաբաղի մախտյուր ես դու Աստղերից էլ մաքուր ես դու Կյանքում երանի ես Բախշեմ կյանքս քեզ Ղարաբաղ Սիրուս այգես տանես Ելքն ես արևից Անուշան դաստանն ես Սիրտն ես արերից Քո անունն է շուրթերից Քո գարունն է այտերից Կանչում ես ինձ դարերից Սիրուս այգես տանես Ելքն ես արևից Անուշան դաստանն ես Սիրտն ես արերից Քո անունն է շուրթերից Քո գարունն է այտերից Կանչում ես ինձ դարերից Ղարաբաղին կանաչ բաղին Կարոտեմ քո վարդի չաղին Հոգուս մուրազի պես գրկում եմ ես քեզ Ղարաբաղ Աղջիկները տասիվաներ Լավ տղեր կտարյուցներ Որ դու սորորանն ես Սեղանն ես իմ սուրբ Ղարաբաղ Սիրուս այգես տանն ես Ելքն ես արևից Անուշան դաստանն ես Սիրտն ես արերից Քո անունն է շուրթերից Քո գարունն է այտերից Կանչում ես ինձ դարերից Սիրուս այգես տանն ես Ելքն ես արևից Անուշան դաստանն ես Սիրտն ես արերից Քո անունն է շուրթերից Քո գարունն է այտերից Կանչում ես ինձ դարերից Թուրքի սրտում մի խորվեր քեզ ուժեր չիրինի Վասպուրական ու խուշպան է չկեր չիրինի Թուրքի սրտում մի խորվեր քեզ ուժեր չիրինի Վասպուրական ու խուշպան է չկեր չիրինի Երիքաղաք խիզախ հայկյան Սիմոհոքին դու հայության Օտարության մեջ Կողված սիրտը մեջ Իմ հայրենի կվան Երիքաղաք խիզախ հայկյան Սիմոհոքին դու հայության Օտարության մեջ Կողված սիրտը մեջ Իմ հայրենի կվան Արդարություն ասում է, թե երբեք չի գործի Ազատության ջակո մեջ երբեք չի համչի Արդարություն ասում են, թե երբեք չի գործի Ազատության ջակո մեջ երբեք չի համչի
Երիկաղակ գիզակ հայկյան, Չնոհոտին դու հայուկյան, Օդարության մեջ, Կոտված սիրդը մեջ, Իմ հայրենիքվան, Երիկաղակ գիզակ հայկյան, Չնոհոտին դու հայուկյան, Օդարության մեջ, Կոտված սիրդը մեջ, Իմ հայրենիքվան, Türkiye hamar freşeye azatlıcan անկախության դրոշերը Բանան իշտերը Türkiye hamar freşeye azatlıcan անկախության դրոշերը Երիկաղակ գիզակ հայկյան Չնոհոտին դու հայության Օդարության մեջ Կողված սիրդը Իմ հայրենիքվան Երիկաղակ գիզակ հայկյան Չնոհոտին դու հայության Օդարության մեջ Կողված սիրդը Իմ հայրենիքվան
Գիտեմ սիրում ես ինձ ու լալիս ես թաքուն սիրելիս Ավախները գրվում, բայց դեռ ինձ ես գրվում սիրելիս Ինչու ասա, ինչու Թե երկում ես տխուր ես եմ գալիս կես յուր սիրելիս Հերդից միայն երաս երկով ախիրաս և տով սիրելիս Ինչու ասա ինչու Գիշերը եկար է առանց քեզ Իմ սերը գտալ է առանց քեզ Արսերդ, կանչերդ, կանչերը Հայրում են ինձ մարում հոգիս Ինչու սերը թաքուն մեր սրտում եք պահում սիրելիս Հերու, հերվու Ինչու ուրիշ ետ քո տատին ես դատում սիրելիս Ինչու ասա, ինչու Թե երկում ես տխուր ես եմ գալիս քեզ յուր սիրելիս Հերու Միան երաս երկով ախիրաս և կով սիրելիս Ինչու ասա, ինչու Աշխարը կավարկ է առանց քեզ Կյանքը չար կավարկ է առանց քեզ Իմ սերը մոմոք է, իմ երկը բողոք է Այրող կրակ, մարող կրակ Ինչու կյանք այդպես մեջ բաժանես տարավ սիրելիս Հերու, հերու ու մեր այրով սիր ու երկինքն էլ է ծարավ սիրելիս Ինչու ասա, ինչու
Հիվանդանոցից դուրս գրված հիվանդը առավել ուշադրության եւ խնամքի կարիք ունի։ Windsor Gardens Healthcare Center of the Valley հաստատությունը առաջարկում է իր ծառայությունները՝ ֆիզիկական, աշխատանքային վնասվածքների թերապիա, շնչառական բարդություններ, խոսելու դժվարության թերապիա։